Pithai ni, November 18. Tuni a ding Timote nihna a lian 2, a neu 8 pan 13. Amah tawh i sihkhop leh amah tawh i nungta khawm ding hi. Timote nihna a lian 2, a neu 11. Jesu tawh nungta khawm. Rwanda gama siavuan Christian Ntizimira in a gam sunga van le na a kicin het lohna munte a a nasep ahi husan nunung natkhoina pen Pasian piak nasep ci-in pom hi. A naseppihte in hih cinate nuntakna lamet om nawn lo ahih manin tua banga khoi pen thupi sa lo uh hi. Ahi zongin cinate kiangah amah a om himhim pen cinate le a innkuante adingin lametna khangsak ahih lam aman mukhia hi. Tua banah aman Khrist sihna in nuntakna nak ahih zah khatin tua Jesu sihna le nuntakna in sihna i muhzia zong hong khel thei cih tungah kinga-in tua na a sem ahi hi. Paul in Timote nihna sungah Jesu in sihna susia-in lungdamna thu tungtawnin nuntakna le sih theih lohna hong kilangsak hi cih thuman thutakin ama gimthuaknate a telsakna thu teci pang hi. Paul pen thongkia-in sih thukhenna tuak thei ding hi napi, Jesu thawhkikna in ama nasepna kipsakin mite kiangah Khrist hanga kingah hotkhiatna thu puak hi. A hang pen amah tawh i sihkhop leh amah tawh i nungta khawm ding hi. I thuak zawh leh amah tawh i ukkhawm ding hi, ci hi. Jesu tawh sihkhopna cih pen pumpi a sih cianga thupiang ding genna hi loin, Paul in Rom pawlpite kiangah tuiphumna tawh a lim i lah mah bangin thu umte pen Kha Siangtho in Jesu sihna le a thokik nuntakna ah hong kigawmkhawmsak ci hi. Eite sungah Khrist nungta ahih manin a lauhuai sihna i nawk laitak nangawn Topa ading eite nungta in ama thu teci a pangzote i hi hi. Ummawh lohpi-in lametna na mukha ngei hiam? Thu umte in Khrist thawhkikna bangci danin teci pang ding hiam? Hehpihna Pasian aw, Jesu itna le lametna thu teci ka panzawh nangin